no tervitus kõikidele minu fännidele, kui neid veel on. Loodan, et mõni üksik ikka äkki on. Mina olen jätkuvalt Full HD Sulev ning mul on täna teile tuua väga tore uudis, vähemalt minu enda jaoks. Nimelt saan ma 4-aastaseks. 4 aastat tagasi jõudsin ma esmakordselt YouTube'i läbi erinevaid, shitasemaid ja vähem shitasemaid radu, kui ma jõudsin. Kes ei mäleta minu YouTube'i debüüti, teile nüüd väike meenutus minu kõige esimesest videost. Vaid selleks olen ma ka teile välja loosimas igasugu asju, kui te tuleb esimesed 1000 tuleb ära, siis ma loosin välja vana hea telekapuldi. See on suurepärane pult, kahjuks enam ei tööta, aga tore asi ikkagi. Tuleb 2000, siis ma loosin välja oma veebikaamera, uskumatult kõrgtehnoloogiline uue generatsiooni kaamera. Näed nii enda kui naabri koju. Ja siis uue generatsiooni mängud, uskumatu CSI New York ja Garfield. Ja see ei ole veel kõik. Kui tuleb täis 5000 fänni, saate kaasa ka sellised prillid, mille ette pannes saad sa minna otse CSI nende, tead küll, sinna mereäärde ja lisaks saad veel kõikide laipade juures käia nuusutada seda vere ja iisu seal nendega koos. Garfieldiga saad kujutad sa, et saad Garfieldiga koos lasanjeid süüa, mis saaks olla parem, aga seda 5000 fänni täitumisel. Ja ikka päris suure summa kogumisel. Aga kui mul tuleb kokku 10 000 fänni üüratud rahasummat, siis ma esiteks tantsin teile. Ja lisaks ma loosin kõikide laste vahel välja 10 kilo suhkrut. See on uue generatsiooni suhkur. Oigu ja. No mis siin salata? Võtab pisara silma. Võtab silma värjaks. Ma olin veel noor. Ma olin veel kõhna. Nüüd nagu näete... Võibolla mitte nii kõhna, aga head asja peabki palju olema, nagu te kõik teate. Aga mis seal ikka? Ja nüüd, kuna ikkagi 4. sünnipäev, ma paluksin tuua mulle mu pidutort, kus mul on peal põlemas 4 küünalt. Aga nagu te juba isegi aru saate, ei too mulle seda mitte keegi. Aga mis seal ikka? Vahepeal on... palju muutunud, ma mäletan selle 4 aasta jooksul, sünnipäeval ikka meenutatakse, natuke vaadatakse tagasi. 4 aastat tagasi, kui ma tulin ekraanile, oli tõsine mure see, et HD Tanel tegi omale gigantklubi või eliitklubi või mis iganes see oli. HD Tanel, tervitusi HD Tanelile, kes nüüd vist on küll nime muutnud, nüüd on HD Bitcoin. Ma kutsuks hellitavalt HD Bitcoini ja... möllab oma bitcoinidega. No 4 aastat tagasi oli siis selline probleem. Eliitklubi Tanel küsis pappi. Ja näete, mis juhtus? Vanemad hakkasid protestima. Ei lubanud lastel anda HD Tanelile pappi. Ja mis nendest poistest said? Need värdjad hakkasid üksteist meikima. No. Minu arvates see ei ole normaalne. Ja siin kohal ütleksingi 2 hashtagi. Hashtag Team Saario. Või Team Saario, no vahet ei ole hullu. Hashtag Team Saario ja hashtag Team Isto. On vist seal pool süda. No ma loodan. Ja muud ei oskagi nagu öelda. Muutused toimuvad. Mulgi veab vahepeal. Sain täna Tauri orjusest linnaloale. Kuigi jah, linnaloaks on... ta korteri rõdu, kus on tegelikult praegu parajalt külm. Aga no mis siin salata, mul on ikkagi paks kiht ümber luude, kannatan ära, mis need paar külmakraad ikka on. Ja kuna ma ei saanud seda au, et puhuda ära tordilt küünlaid, siis ma puhuks natuke lund. No türa. Ei ole hullu, ei... ei ole hullu, natuke märjaks läheb, aga kellel ei läheks märjaks vahepeal, see on täiesti normaalne. Aga mis seal ikka, kutid, mutid, olge ikka tublid, saate ilma minuta ka hakkama. Mina olen Full HD Sulev ja kui ma ikka väga närvi lähen, küll ma ühe korra veel
kaamera ette, tulen, kui mind muidugi peldikust Tauri jälle välja laseb. Aga olge tublid, ärge end meikige liiga palju ning minge nautige seda kuradima lund, mis nüüd maha jälle sadas. Aga ei ole hull, suvi on varsti käes, varsti saame jälle pekki päevitada. Aga okei, olge tublid, full HD Sulev oli siin ja nüüd ta jälle läheb. Ciao!